Bore da i chi gyd, a Nadolig llawen i chi hefyd. Diolch yn fawr i chi am ymuno ni ar gyfer Oedfa fer hon i gychwyn y diwrnod arbennig hwn yn y calendr eglwysig. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli ni. Heddi ni'n cynnu'r ganwyll olaf ar dorch yr adfent, sef y ganwyll sy'n reit yng nghanol y dorch i gofio ac i ddiolch am ddyfodiad Iesu goleini'r byd un byd ni. Bendith yr Oedfa a diolch i chi am eich cwmni. Mae'n dymor yr adfent a'r nos yn ein tir, goleuwn y ganwyll sy'n twynu mor glir. Mae'n ganwyll ein gobaith ac Iesu fab Duw yn rhoi i'r ni'r golau i'n harwain i fyw. Mae eto yn adfent a'r ganwyll o hyd, goleuo mae hon yn hywyllwch y byd. Mae'n ganwyll ein heddwch ac Iesu fab Duw yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Mae gen i'r Iesu fel twf brigyn ir, neu haul cynta'r gwanwyn ro'r gaeaf mor hir. A'r ganwyll sy'n olau, mae honno o hyd yn ganwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Mae'r ganwyll sy'n olau yn dweud ag un llais, nad ymladd y gelyn yw'r ateb i drais. Mae'n ganwyll trigaredd sy'n datgan o hyd, mae cymod a chariad sy'n achub y byd. A nawr mae'r cynhwyllau yn olau i gyd, yn dweud bod yr Iesu'n oleuni i'r byd. A bydded i'n unau yn llawen mewn ffydd, oleuo un ganwyll o gariad bob dydd.
Fel hyn oedd i Methlem Jwdea ar adeg ei eni ef. Ond golau canhwylliau, nid trydan, oedd yn harddu bob tŷ yn y dref. A golau un seren oedd yna, un seren yn fwy na phob un. Nid golau'r holl gannoedd o bylgiau, sydd heddiw bob lliw a phob llun. Roedd dau am hir wedi cerdded rhwng Bethlem, rhyw ddwywaith neu dair, yn chwilio a chwilio am ledyr. Trian o Joseph a Mair. Nes cyrraedd un llety bach cynnes. Un secyn a hithau yn hwyr. Cyn gorffwys yn dawel o'r diwedd. A Mair wedi blino'n llwyr. Ac yna cyrraeddodd y bychan yn wyn ac yn gariad I gyd. Y baban I godi calonnau. Y baban sy'n werth y byd. Gweddiwn. Cyflwyniwn I ti arglwydd ein moliant a'n diolch am ystyr a llywenydd yr wyl rhyfeddol hon. Diolch I ti am genadwri'r Nadolig, am ddiwdod yn plygu at ein gwendid ni, am fawredd yn amlygu hun mewn gostyngeidrwydd. Diolch I ti am lywenydd y Nadolig, am newyddion da i'w ddathlu, am garol a chan I seinio clod, am bob mwynhad a gawn yng nghwmni'n gilydd. Diolch I ti am ysbryd y Nadolig,
am garedigrwydd a sirioldeb, am y boddhad o roi a derbyn, am heilioni a hwyl, am gwmni a gwledd. Diolch i ti am her yn Nadolig, am y geni mewn tlodi sy'n herio'n bywyd golidog, am y gwleiddra sy'n cywilyddion balchder, am y tangnefedd sy'n ceisio'r lle yn ein calonnau. Cyflwynwn i ti arglwydd o fidiau a helyntion dy blant, a phawb sydd mewn angen yn y Nadolig hwn. Helpa ni rhag anghofio nghanol ein digonedd, y sawl sydd yn sal, y sawl sydd yn ofidus, yn dlawd a niwynog, yn unig ac yn dryllodus. Y sawl sydd yn ofni gweld y wawr yn torri, ac yn ofni gweld y nos yn dod. Tywys nhw arglwydd at y Crist a ddaeth i'r byd i weini ar y llesg a'r gwan. Helpa ni wrando ar gan yr engylion ac i geisio tangnefedd ar y ddeiar. Tangnefedd rhwng cenhedloedd a phobloedd. Tangnefedd yn ein perthynas a'n gilydd. Tangnefedd yn ein cartrefi ac yn ein calonnau. Am ddiffyn o dad yr rhai sy'n annwyl gennym, a'r rhai sydd ymhell o ddi cartre. Ar hwy ni yn Nadolig hwn, ddedwyddwch a llawennu dy bresenoldeb di, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Gnewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Ga i ddymuno bendith i chi ac i'ch teuluoedd a'ch ffrindiau yn ystod y diwrnod arbennig hwn heddi. Ymunwch â ni eto dy Sul nesaf ar gyfer yr Oedfa digidol. Yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.